sa pagpapabasko kan kulturang Bicol nun, Uragon. Bicol, mataong onra sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayong mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapakipakinaba, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Nagtanom ako nin bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugma Happy sa lagwerta, Second Bicol Loco Festival. patag na sa akong itinanong. Welcome to Legazpi City. Tulong aldaw ini. Tulong aldaw po na international show para maipromoter ta ang turismo digdi sa Bicol. Bako lang sa Legazpi City, bako lang sa Albay, kundi Bicol-wide. Ini po garan sendong amigo sa radyo, Al Armario. Reporting for duty digdi po sa Uragon Bicol program. Hunyan po na Sabado, Hunyo 14. Nagtanom ako nin Dakol ngunyan ang mga ikinakasal magayon. pagbula na Hunyo. Tigiri paro kong pirmi, Uragon Bicol program, meaning kan Uragon the best. kaugma sa lagwerta mong The best kita. patag Periton tang maging the best. Sa mga maray na paagi, ako the best sa karatan. mamu. Niluto Hook up man tabi an Okay FM kan Sorsogon. Kamusta ka mo dyan mga pagiribata sa Sorsogon, Okay FM? And dyan po sa Okay FM, Daet Camarines Norte. Magandang umaga po sa inyo dyan, mga kasama natin, mga kababayan nating mga taga Camarines Norte. Marami ng Tagalog kasi dyan sa Cam Norte. Yan, sharing man digdi sa Cam Sur area. Gama po kitang sister station dyan sa programang ini, ang radyo natin sa Iriga. Sina Joey Sarcia and mga pag-iriba. Kumusta mga barkada? niluto na niya. And syempre sa iba pa po na mga radio stations sa Masbate Kan paki and Catanduanes. paborito May Uragon Bicol program andyan tabi. niya. Iba-ibang schedule. Kaya Bicol-wide po, maski mga Bicolanong yaon sa luwas kan Bicol region, Paborito ano ba na, may mga nakamonitor man pala sa tuya Ronald Jerome sa abroad. Kaya nakamonitor sa abroad. Kung saan man na bansa ka mo dyan, tabi, basta ang sabi, ang Bicolano, Uragon. Sabi ka tong Duming Panesa, kung minsan ugaring makaurag ka, kaman maurag, makaurag ka.
Random ang ito si Chu Doming. The best ito si Chu Doming. Pero ito sa mga idol kong announcer digdi sa Legazpi City. Talagang madunong na tao ito. Dahil mo ito Sa la puerta mo lunad, agihan mo ito pa sa kayon mo. Abo niya maglunad. Gusto niya lakaw. Na gusto ko ngayon ma-exercise, noy. Dapat arag man kita kaan pa minsan. Ano nang ka Minsan kay uga ko na kita maglakaw. Kaya minaburotog tulos ang tulak. Tag na sa Monitoring si Joey Sarcia. Kamusta ka paring Joey? baon Ay ka mapasyal dyan sa Bicoloko Festival. Mamungain Taon-taon baka kuha kita nin pagkakataon sa linya. Akan mga pwede ta dyan ma-interview. Baka lamang available si incoming Bicol Congressman, Mayor Attorney Pido Garbin Jr. Yan dyan, yun the best talaga. Yan ang gusto ko talaga kay Mayor. Pag inapunan mo pag available siya, no problem. Mayor Garbin, tabi, incoming Congressman. Kamusta po? Good morning, Al. Barita. Thursday, ang Bicoloco Festival, and everyone's so excited. Opo. Pero paano ang satuyang mga hotels? Grabe ang arrivals and the spectators right now, as you will see. The airport, grabe talaga. And maswerte kita Opo. dahil kita sa primerong pasahero, Yung ano, primerong balon na naglayo. Oh, no. Kunakuhan, pulutong kita sa Timbuktu. Pero very safe. Opo. Ano namatian mo? Ano namatian mo tabi, Mayor, na nabalitaan ko talaga subago. Saro ka daw sa nakasakay dyan sa hot air balloons na yan, tabi, Mayor. Well, Al, we are so fortunate, maswerte kita na kita so pinag-operesaran na pasahero ka primerong balon na maglayo ka Subago out of the 12 yata yan na balloons na nagralayo niya daw. And to say that is amazing is understatement. Gusto sabihin, magayonon talaga pag nakasakay ka, ma-overcome mo lang so takot mo sa heights, pero kita tuod man kita sa langkaw. And in fact, this is not the first time na nakapagsakay kita sa balon dahil duman, experience na naman yan duman sa Cappadocia, duman sa Turkey. But hindi kakaiba dahil yaon doon mo ang Mayon Volcano, the hills of the Isan, the Albay Bay, talagang magayon ang Tabi Island. Overall, sa experience talagang kakaiba, unforgettable, and it's very safe. Naglanding kita duman sa BU Overground and talagang maugma. Opo, maringani ta nag-cooperate ang panahon ngunyan kan last year baga medyo na dipisilan tabi sa paglayog sa mga balloons na yan dahil chichimpo pala na yan sa kumbaga so kamugtakan man tabi kan panahon ngunyan. Maringani ta okay sa panahon ngunyan tabi, Mayor? Tama ka, Al, magayon sa panahon, nakisama. As in, perfect pa ang weather. Paros, maski medyo sabi kang piloto pa Subago, it's becoming faster. Alagad, tolerable pa, asing kayang-kaya pa magpalagi ba. And other than the Hot Air Balloon Festival, ongoing ang sa mga air shows, acrobatic air shows, may drift driving man naman sa aeropuerto. And then tonight, the first night of concert, na kung sa'yo papartisiparan kang SB19, bibimoan lang SB19. SB19, parang sa mga youth ang kuwang kaya, ang mga audience. Sa mga edad na yan, Al. Sa edad ta. Sa edad ta. Kasama si Rico Blanco and other artists that will be performing tonight. So talagang, paano ang aktibidad mo niyan? And everyone's so excited. Makasabay ko sa aeroplano Subago, talagang they are here for Bicoloco Festival. And bako lang hindi para sa mga Bicolano. Yes. But to everyone who will be coming to our city, please feel free because grabe ang sa tuyang preparasyon digdi. Kasabay ang malalay na hen sa gobyerno, the emergency management team, kompuso kang PNP, Armed Forces of the Philippines, Air Force, BFP, of course, the CAAP, and all other agency para mamantinarta ang sarong festival na kung saan
safe, maugma, asin makulor sa halambang saro. So, second year and 3 days international show, tabi ini Mayor. So, ay talagang ang pigdudoonan tatabi digdi na magiging tundag ka ini iyo po ang turismo na uswag ta as far as Albay and Legazpi City is concerned and pati tabi ang Bicol region, Mayor. Well, tama ka, Al. Natumbok mo ng turismo. Turismo. One of engine of economic growth is tourism. Yes. Tourism is to rise. Mhm. Tama, ano Yes. Kumbaga, dahil iba, pasasakat kita. Kasi aram ni Tabial, ang daradara kan turismo is of course, yaon ang mga economic activity. Ano ko say, pag nasustinir it will bring more opportunities sa satuyang lokalidad and lalong-lalo na so pangangaipong ikikiraar kayo ng oportunidad sa trabaho para sa satuyang mga lokal sa Tabial. And that's why bilang sa indong alkalde and mabalik bilang kongresista, representante nga ako Bicol Party List, padagos tabi ang sa indong lingkod na magkakalap ki pondo para may padagos para mga tourism infrastructure projects, arugan tourism roads, international cruise ship terminal, and the conversion of the old airport into another business district, another area of growth. Tanganing tabi ang turismo, ang komersyo, and iyan, makrear, kidahol na trabaho, oportunidad sa satuyang lokalidad. At iyan tabi ang pangaturugan kan sa indong alkalde. At sinipapadagos ang masanling alkalde si Mayor Hisham Ismail, magtatarabangan kami kasabay ako Bicol Party List, tanganing marealisar tayo ng pangaturugan para sa mga namumutan tang Legazpeño, Albayano. Opo. So, siyempre, kakambal ka yan about sa turismo, negosyo, sabi mo na nga ni. And kaya lang, siyempre, yun ang reklamo man kan ibang negosyante, ang supply takan kuryente. That is why na ako Bicol po, saro sa mga priority man, ang kuryente tadigdi sa Albay. Tama ka ay. Ongoing na ang rehabilitasyon. And it's about a matter of time na kung saan pag totally ma-implement na so rehabilitation package, makakailing kita ki pagkakaibang serbisyo kang Aleco. Siring man ang serbisyo kang tubig. Yes. Na ngunyan na pinagpupo na naman sa program of works tanganing so improvement and expansion kang local or Legazpi City Water District mapo na naman Tabial. These two public utilities that we want to rehabilitate so that it will bring better service sa satuyang mga constituency, makrear kidahul na pagbabago, lalong-lalo na ang pag-inganyar kidahulang pagninegosyo sa satuyang syudad. Because as you know, Al, power is the backbone of our economy. Yes. And we cannot entice more investors na maglaog sa satuyang syudad kung iyan data mapawan ki solusyon. And katabang ka, tell me, ang ako Bicol Party List, Congressman Saldico, who initiated this programs, the funding, tanganing ining rehabilitasyon na ining mapadagos as in mapo na natulos. Okay. So, Mayor, may nagapot lang nagditabi, nga ta daw ta igwa daw nin bayad ang paghiling kan Bicoloco? Well, so concert, igwatabi. Concert Just to let you know, na tanganing ini sustainable, galing taon-taon masustinar tayo dapat may balik sa satuyang gobyerno. And tanganing, ang satuyang gobyerno, bako taon-taon nagagastos ki milyones. Kadikit man sa ng gastos, alagad dakulang kaugmahan na pinagdudulot sa satuyang mga kababayan, mga turista. Sabi nga ni, duman sa Metro Manila, ako nakakapagbayad ki 5,000 hanggang 10,000. Sa concert, digdi. Siguro al pinakamahal na ticket 500 ano? 500 man lang yun. Yung VIP. Kayang-kaya yan. As in, tabang naman sa satuyang gobyerno. So that by next year, we can bring again top-notch international caliber na mga artists, singers, tanganing mapaugmata gararay ang satuyang lokalidad. Okay. Sige tabi. Mayor, finally, mensahe mo po para sa mga kababayan ta. Well, salamat sa gabos na nagtaramang. Salamat sa gabos na hensa kan sa tuyang gobyerno. Bilang alkalde kan sa tuyang syudad, sa tuyang kamauotan,
na may improve ang komersyo, asin mapaurog ta ang turismo sa tuyang syudad. We want to put Legazpi in the map of tourism. We want more tourists here because as you know, as we speak, Mhm. ang turismo, it means trabaho. As in, makrear kinapul na oportunidad. Digdi sa tuyang syudad. Salamat Oh, Al, Rinaldo. Thank you so much, Tabi. Mayor, incoming congressman po. Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. At least nahugot ta sa iya direkta, Tabi, ang mga importanteng informasyon na yan. May relasyon sa tulong aldaw po na international show. Ayan po na Bicol Loco Festival. This is the second year now, Tabi. Last year baga na po nantayan. Digdi sa Legazpi City. Nagtanom ako Kaya maswerte, Tabi, kita ngunya na taon. sa la puerta Maswerte kita dahil nagkooperar so panahon. ripar Sa hirak ni mahal na Diyos, nahiling tatabi ang sitwasyon dyan sa area na yan na at least dakol mo yan ang nag-enjoy tamo dyan sa Bicol Loco Festival. tag na sa Kasi ba na nag-enjoy? Sa mga killjoy, kumataba siyempre sa mga killjoy, ang day ma-enjoy. Nasa sa Indo na iyan. tutunan Kung di ka mo nag-enjoy, problema na nindo yan. sinapot na mo'y Ano importante? Ang ako Bicol, ang sabi, ang gusto ko, ang gusto ka na ako Bicol, enjoy ka. Enjoy kita gawos. O, turismo, turismo po ang pinakatundag kayan digdi sa tuya. Ara mo, Jerome, kung bako man ang turismo, kaya mas nabagayan sa sarong lugar, dyan sa sarong barangay, dyan sa sarong purok, dyan sa sarong sityo. Kung ang ugali mo, gusto mo sana so ikasana, may mga tao bagang arog kayan, sako sana, sako ini, sako. Ako. Kaya saan arog kayan, kung dahil mo pag-welcome ang ibang tao, na magbisita dyan sa imong lugar, paano kita marasin suka yan? Kalimbawaan sana sa sarong barangay, Nganing mas na masabutan ta sarong barangay Ronald, dahil ka lamang nagwe-welcome kay mga bisita, dahil ka lamang kipigigibong aktibidad dyan sa imong barangay na pwedeng bisitahon kan mga taga-ibang lugar, ano ang mangyayari sa imo dyan? Nga. Nga. Kaya ini pong pigigibo kan ako Bicol, may tundag ini, ngapit na panahon. Kung bako man ngunyan, sa mga masunod na taon, may tundag ini. Importantihon ini ta, kundi kita pagdadayuhon digdi mga tugang sa Albay, dahil kita pagdadayuhon digdi sa Legazpi City, kan mga taga-ibang lugar, yun ang nabig sabi ko, kita-kita sana. Kita-kita sana. Ang kwarta, nagtataririk sana, digdi sa tuya. Ang ekonomiya, nagtataririk sana sa tuya, digdi. Deng naglalaog na income. Deng negosyo. Deng naglalaog na kwarta sa sarong lugar. So, dating kwarta, ayun sana nagtataririk. Hindi na kita nag-asinso. Kaya kaipuhan ta kay mga aktibidades tabi, arog ka na yung pag-iisip kan ako Bicol. Para kita pagdayuhon digdi. Yan mga nahiling tatabi. Pag-develop so mga pwedeng pasyaran. Tangani na kita pagdayuhon. May mga aktibidades na bigigibo arog kay ning Bicol Loco Festival. Imagine mo, dati sa ibang lugar sa nainisikat, ngunyan sa ideya
ni Congressman Saldico, asin mga pagiriba, dinara po digdi sa Legazpi City, ining international show na ni, napigdadayo duman sa ibang lugar, tabi. Iyan sa ng mga exhibition na pigigiribong yan. Yan, mailagin doon dyan sa Old Airport. Imagine mo, sa mga, ano nga podkaan, sa mga eroplano, sa mga gamit pang himpapawid, nag-exhibition tabian dyan sa may Old Airport area. Pigpapahiling iyan, tangani na ma-entertain kita. Asin sa mga dayo, na-enjoy digdi sa satuyang lugar. O anong tundagkan? Ang tundagkan, negosyo. O ma-restaurant dyan sa mga hotel. Income na kan hotel. Mapasyaran dyan sa mga pasyaran. O siyempre, mabarakal ang mga souvenir items yan. Mabakal ngaya kipili. Mabakal ki pinangat. Mabakal ki kayab. So mga local na produkto tabagadigdi, at least income man lamang kan mga saradit na negosyante. Iyan ang tundagkaan. Kaya ngunyan, ang gobyerno nagkakapital man. Sa paagi ka na Bicol, sa paagi ni na Congressman Saldico, incoming Congressman Mayor Attorney Garbin, nagkakapital, nag-aanap kisor sa gobyerno, tangani na maging kapital na mangyari, iyan tabi na pigpapangarap tang iyan na magkaigwanin international show. Digdi sa satuyang lugar. Bago sa nasu lokal. Takon gabo sa na lokal, magkita kan marasinso. Kung kita-kita man sa nadigdi. Magkita pigdadayo. Paano kita mag-income digdi? Arag ba sa nakayan kasimple yan? Narumdumang Ronald ka ito kang panahon. Unibagang Boulevard. Si Ronald, aram-aram yan ta. Taga digdi sa coastal area. Taga dyan sa Dapdap, si Ronald. Initabi na Boulevard. Kan mga panahon, dahil man iyan. Dahil man baga, Nald. 1990s yata, dahil pa yan. Ramdam kaya 1990s na yan nangyari. Na Boulevard tabi. Ramdam mo nung Ronald, yan bagang Victory Village na yan. Madugi. So, ano po ka ni? Matibo. Matibo ba kaya kay Ronald? Teenager pa ako, Nald. Yaman ako nagpupuro pasyar pag daing klase. Nagalakaw-lakaw man ako dyan sa sentro ng Legazpi. Nakakapasyar man ako dyan sa may area yung kan Victory Village. Sa may mga barkada man ako kayo dyan. Matibo yan, Nald. Pala, nagtuturog doon kami naman sa, anong apod kayo ito, Nald, kan panahon. So, batunan. Batunan kan mga sibid-sibid. Dangan sa mga may kapital man, igwa ki basnigan. So, dakula na motor. Anong dumunong ka, Nald? Ina na Victory Village na yan. Iyan na may sa may area nindo, Dap and Puro. May mga parte mananggad na baybayon iyan. Pero ganyan ibang baybayon dyan, ibinugtak na sa Nald, ano? Dati talaga madugi, ano ba? Ang kadaklan dyan na parte, madugi, matibo, kampanahon. Yan na, ano nga po kan? Ano po may kayang katunal sa dagat, so pagatpat. Ayan na, pagatpat. Ayan, ano nga po nga yan? Social na baganan? Mangrove. Bakawan. Bakawan. Ayan, bakawan, ade. Sa tuya ba kayo ito, napunta ka, Anal, kansara na iba kita, pagatpat. Nagtuturog doon kita niya sa pagatpat. Runura, Anal. Rumdumong ka, Anal.
O ito mga lugar may, mapagatpat man ito. O ganyan, bakawa na. Ramdaman ko yan. Si Ronald Mag-una, na ang mga lugar na yan, maging boulevard, maging sentro ni negosyo, maging sentro ni turismo. Na matibo yan. Ramdaman ng kanal, panahon ni nagpunpo na i-develop, gari panahon ni Ramos, Presidente Ramos pa ka ito. So ama ka ni Congressman Saldico, si Judil Pinaco, kontraktor baga ito, nakadukot kay Ramos ka ito, kay dating dipuntong Presidente Ramos, mala ang barkadahong ka ito ni Judil Pinaco, uni si James Calisin, si brother James Calisin, barkadahong ka ito, kaya close man bagang maray si James sa pamilya ko. Dahil ka itong Judil Pinaco, rumdumunong ka na. Tapos kan nagadaan itong Judil Pinaco, saro sa mga respetadong personalidad di sa Legazpi, ini na si Congressman bago pa si Congressman, iyon na iyan so nagmarana kan negosyo. Iyan si Christopher Kitoko. Sa magturugang, may mga kanya-kanya sindang negosyo. Ang nakadukot maray duman sa national level tabi, mga national na opisyal, ini si Congressman Saldico. Rumdum ko, nabarkada man ini kato ni GMA. Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Ramdam rin doon sa hello, Garcia. Kanaglawan sinda ni Fernando po. Hello, Garcia. Nabarkada ni Kong Salde. Bago pa sa kato, Congressman si Kong Salde. Ngunyan, nagluwas yung ideya. Dahil ko aram, pero ang aram ko garo ideya ni Congressman Salde ko, na iyan, Ronald, na Victory Village na yan, pasiring duman sa may sendo sa Dapdap, sa Puro, gibuho na boulevard. Imagine mo, yan baga na ibalong park mo niyan na pig iriwalan, pig karasuhan, nagkarasuhan, pig claim kan city government. Kuya na yan, puro ubits ang kayo, Jerome, puro ubits yan. High school ako, diyan kami, ma-excursion ngayon sa mga estudyante. Para siring kami dyan, sa puro White Beach. Ramdumong kan, yan ang ganda ginibuan na yan kan, Ibalong Park. Diyan ako nagrulukso mga gato. Imagine mo yan, pinilingan kin Dracula o nagapo, buda bye-bye. Inisyatibo na yan Kong Salde, nakadukot siya ka to kay dating Presidente GMA. Dakulon sa nagkontrakaan. Biyong nagrarally ka, Tunal. Nagrarally ba ka to? Diyan sa Victory, sa Ladig di sa may Puro. Nagrarally dyan sa mga parasira. Kontra ngaya kami, kayan tamararaot ngaya subatunan mi. Ngunyan, sa mga nagrarally ka ito, ngunyan, mga negosyante na. Imagine mong development adig di sa Legazpi. Kaisipan ani Kong Saldi. Ang kasusaro nga ni, nagtaram si Kong Saldi na ang pangarap niya talaga, makaabot yan sa maan nito. Kaya bagaw yan sa maan nito, ikaw na pigdi-develop man na boulevard, magsasarabatan iyan, Jerome. Maabot ang panahon, halidig di sa Legazpi, sundo sa maan nito, boulevard na yan. Aagihan manalso lugar mi. Kaya dumanal, pag inagihan man itong lugar minal sa Maslog, may pig-iisip man ako nal. May pig-iisip man kami ni Pading Ray Barcelon na negosyo. Mabakal man kami nalki pwesto duman sa gilid kan dagat. Tulong inuman nal nagigibuon mi ni Pading Ray Barcelon. Tulo. Ako ang mamanage kan saro. Tama-retire naman kita nal. Si Padeng retired naman ini. Kung sisay pang pwede mag-manage kan tulong gigibuhon mi duman inuman, nal.
ngapit na panahon, pag nangyari na yan, ang sarong inuman Jerome, ang ngaran, Madi. Oh. Inuman ni Madi. Susaro, inuman ni Padi. Susaro, ikaan labi. Inuman ni Madi, inuman ni Padi, ani katulunan. Gusto mo mga ano, sa mo manan pantulo, ikaan labi. Ay, walay mo, ang karaw-karaw tang ininal, mangyari, tama, retire na ako, madali naman. Pag nangyari yan tabi, Kung Saldi, yan ang pag-iisip ni Kung Saldi, diretso yan sa maan ito. Tayo na kita madipisilan magpara baranggaan pag kita dyan sa traffic kan tinampong yan pasirin sa maan ito. Pag nangyari na nabuli ba din sundo sa maan ito, pati yan maan ito, masikat man iyan sa turismo. Dakulunan ang pwedeng pasyaran sa maan ito. May mga tourist spot dyan, Jerome, nakadyan ka na sa maan ito. O yan na, sa geothermal, nag-aasong tubig. O yan na, asopri baga, yan na, sa may geothermal, igo dyan nag-aso na pigapod. Tubig, Ronald, nag-aso. Dawa, buntugan mo kibunay, naluluto ang bunay. Dyan sa, nag-aso na yan. O digdi sa may pier kan maan nito, igo ama dyan lugar na nag-aso. Asopri yan, asopri. Buntugan mo yan bunay, naluluto ang bunay. Tapos yan palang asopri bagang nag-aaso tabi sa tubig. Marayon pala na yan sa mga lugad. Kaya kung igwa ka kibuni, buni, sa mga bunihon dyan, magpasyar ka mo dyan sa maan nito, ibuntog nindo ang buunin nindo dyan sa tubig na nag-aaso, nararahay pala na. Bulong pala niya na supre. O kaya sumay mga problema dyan sa buuni, pumasyar sa nakabo niya sa maan nito. Solve ang problema nindo. O parte yan kan turismo, na gustong may promotabi ka na kubikol. Pero nal, bago karaw, ang buuni, maswertihon kang magkabuuni. Nal. Maswertihon ka. Tapos sa 10 taon dipisilong ka makakua na may buuni. Kaya kung saro ka naman sa 10 tao na igwa kibuuni, maswerte ka. Ako nagkakaraw na, pero totoo ni bigatan ng tabi. Ano nangyari ka aning Boulevard na yun na ito, nagrally sa mga tao, korontra sinda. Sa mga nagkorontra, yan puro na may pwesto dyan sa puro negosyante na. Yan iba nga na dyan, pinabarakal na partikan lugar ninda. Ang mga dayo na ang negosyante dyan. Iyo yan ang mangyayari ngapit na panahon sa mga gilid kan dagat, pasirin dyan sama nito. Iyan ang bigaapod na future plan. Kaya ni bigigibo ka na Bicol tabi, ayan ang mga Bicol Loco Festival na yan, ngapit na panahon, magayonon ang tundag kaan nigi sa tuya. Pag namidbidan kita, pag suminikat kita nigi sa Albay, kaya na Bicol Loco Festival na yan, pag dadayuho na kita nigi mga turista. Kaya yun yan, ang kaisipan ni Kung Saldi ko, bilib ako. Very, futuristic na pigapod. Imagine mo yan, na ang boulevard na yan, matibo, ginibo mong tourist attraction sagkod mo yan. Kaya, yun yan tabi ang pangarap tadigdi sa Albay. Dahil para ilingon ng politika. Ang politika ko ta, sa eleksyon sa naan, kundi ani Baugaring, siseryoso mo rin ang politika, adi? Ang politika, eleksyon sa nakuta. Pagkatapos kan eleksyon, magtarabang na sa pag-develop. Iyan na, pangarap man kan, saro pangarap tabi kan, ako Bicol. Iyan na Old Airport. Iyan na, pigigibuhan ko niya kan Bicol Loco Festival. Gigibuhon tabi yan na, anong apod ka ni?
business center. Ha? Ay, gusto mga plano kayan, tabi, business center. Sabi ba ni Mayor Pido, ngapit na panahon, magigiyan na business center. Diyan tabi, maturugdok sa mga negosyo. Imagine mo yan, may wasunon baga yan? May wasunon tabi yan na old airport. Kung gabos iyan dyan, tugdukan ki mga negosyo, nakulaono na bagay baga. Tangapit na panahon, iyuan makakatabang sa to. Alimbawa, magturugdok na dyan ki building. Sisen magkakatarabangan kaan, siyempre sa mga trabador. Sa mga construction workers. Pirang ribo dyan ang makakatrabaho tabi. Kung magturugdok na dyan ki mga building. Mga negosyo ta, kung may mga investors na maglaog digdi sa tuya sa Legazpi City. Kundi ang problema ta digdi sa Albay, saka sa Legazpi City, ining kuryente. Ining kuryenteng ini, naagima tantan na naagima tantan na ang problemang iyan sa kuryente. Alununo na panahon na, aday, ata daw, day masyado na i-improve ang kuryente ta, aday. Kang panahon kaya danal, nalawgan maray ki, kumbaga na-politicize na so aleko. Linaugan na kan mga, ano nga pud kani, mga sindikato. Dakulong ka to sa nagyaraman dyan sa aleko. Rumdumon ko. Dakulong sa nagyaraman ka to dyan sa aleko. Kaya, sakod ko niya ginurangan ta na lamang, iyo mangyarang problema kan aleko. Pero at least ngunyan tabi, pigresolbira na iyan sa paagi ni Congressman Saldico. Takan, siya baga naging chairman kan Committee on Appropriation duman sa Kongreso, tinawa na tabi ki budget iyan. And ngunyan gani, garo may alokasyon na, so pigaagad ni General Manager Engineer Wilfredo Boxit, na gari 1.3 billion yata ito, o 1.2 billion. Yan ako duman kan presentar ni Engineer Boxit dyan sa Hotel Venecia. Duman tabi nag-ururon sinda. Yan ako sa likod. Witness ako tabi. Tatao. Agad ni Kong Saldi. Manager, ano bang problema natin sa Leko? Tingnan natin kung ilan ang kailangan mong budget. Itinaunal ni Engineer Boxit, so proposal na 1.2, 1.3 billion yata ito. O ngunyan, iguana po yung assurance, may budget na. Kaya, sa implementasyon na sa nanaldang alatunta. Siyempre, government fund yan, grabe ang mga proseso, bidding digdi, bidding duman. Ngunyan da, i-develop na pigde-develop na yata Daraga Substation, tapos Ligao Substation. Dyan sa First District, inayos naman yata digdi sa Santo Domingo. Sabi baga ni Congressman Attorney Jill Bungalon kan mga inutama na interview. Paluay-luway na, maayos naman yan na kuryente ta digdi sa Albay. Dapat lang na maayos yan. Takon, dahil ayoso ng kuryente, sisema na mga negosyante ang magparalaog digdi. Kung ang kuryente mo, puro palsok. Tapos, mahalonon ang bayadan. Kaya dapat magbaba sa bayadan kan kuryente. Tawa yan nga ni, ang trusting nga ni, tabi na, kaming mga taga-southern kan Legazpi, dangan iyan na mga tagama nito, diyan bagali ang source ta kan kuryente. Sama nito, maluyaw nunal ng power. Diyan nga ni sa Bangkirwan, minsan dahil nagkakataririk ki electric fan. Imagine mo yan, halay dyan sa source kan kuryente. Pigpapabakal ta duman sa Kamanilaan, mabalik digdi supply kan kuryente, maluyahono na. Kita pa nagbabayad kan mahal, na bill, sa Aleko. Makamundo bagang kwan, istorya yanal, na ano yun, digi sa tuan source, kita nagbabayad, gimahal.
Kaya dapat matapos na yan. Matapos na yan na problema ta sa kuryente, tangani na maglalaog na ang mga negosyo dig sa to. Ha? Kapag naglaog na ang mga negosyo, o siyempre, ayos man, ha? Mag-improve man tabi ang sa tuyang ekonomiya. Yo! 15 minutos, makalampas ang alas 9, digdi sa programa. Dakul nag-aapot nalkan itong bigapot mo sa kuya tungkol sa mga test the courses. Sa ipagari sa kupig taon ni Salis so listahan, hali kay Asirmani na Asusano. Dakulon ang mga test the courses ngunyan. Akunin bata. Bicol wide ini kan Sabado pig basa na ni Digiri paro. Ate Sally so mga test the courses digdi lang ito sa Albay. Dyan sa First District, Unang kaugma. dyan yata sa malilipot ang kadakla na Kung mahiwaso. eskwelahan kaya na test da. Baka may eskwelahan dyan kan test naman hanggang sa malilipot. Matabao. Tapos sa third district may nabanggit na siya, pero digdi sa second district naroon doon kung nabanggit niya na sa southern dyan sa Pawa yata, parang ikaw sa Pawa, tapos sa Don Bosco dyan sa Bunker 1. Mga kumbaga mga oras na nanal, tapos bulan ang training. Madali yan ta sa mga skilled workers dyan na gusto pa magpakaukod, lalo na sa mga graduate naman sa high school. Pwede ka mo mag-avail kaya tangani na kung dahil man kaya sa kolehiyo, mag-college ka regular, mag-eskwela lamang sa test the courses. Kunin bata. Tangani na mabawasan ang tambay sa albay. Mabawasan ang tambay sa albay. Kasi nga dito, so parang may grupo na may programang bawal ang tambay sa albay. Ngayon ito, bawal ang tambay sa albay. Nagwertam. Imbis para tambay ka, mag-adal ka lamang ki test the course. Nasa kung Tangani na so talent mo, ma-develop mo, mapakinabangan mo sa paaginin siyempre ini. so talent mo, ipiling mo, tangani na pagbabayadan ka man, may income ka lamang. Congratulations man sa mga Kan pati. naggraduar, may mga nag-graduate ka so banggi sa iba-iba tabing mga eskwelahan, and sa iba may mga schedule man sa iba pang aldaw. Maugmahon baga na nag-graduate na din. Lang ang problema after graduation, sign ka na. Hanap ka kitrabaho. Pero kung i-open tayo ng mga mga araw kaning test the courses na ni dakol ang mga negosyanteng paski mga pribadong individual tabi Mamunga ini. nangangaipo nin iba-ibang trabaho Naniya. na pwede tang pakinabangan. Sinakot na. Nal, maangos-angos kita, Nal. Maangos-angos lang tawag kita. Mga pirang commercial sana para sa tuyang iba pang istorya. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na
na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, Mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Nakulang tabang po talaga sa muan ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat! Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pino Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa! Ako Bicol. Dako Lonald ang mga testimonial sa Kubicol. Ano? Nadangog ta sa commercial baga. Totoo yan. Nakulo naman talaga nagkatarabangan ka na Kubicol. Pero ano ba? Dahil ba yan na-appreciate yan? Adi? Ano ba? Kung ano po mga komentaryo, madadangog mo, mahiling mo dyan sa, lalo na sa social media. O ito nga, ang mga Bicolano talaga, adi. The best man na mga Bicolano talaga. Nakulo na tabangan tabi ka na Kubicol. Kaya lang, may mga Bicolano man na dahil mo maladopan kay sipan. Naramdaman ko lamang nailing ko kaya nald sa social media, o ni baga si Bicolano tang senador, si Senate President Ches Escudero. Ginaribuan na nald ki drawing duman sa retrato duman sa social media. Ang pandok ni Ches sa pandok niya. Tapos ang lawas, ang talinga, ginibong ayam. Ginibo siyang cheese dog. Cheese dog nalso caption duman. Ang matibay yung minagiribo dyan sa social media. Naldade. Pero aram nindo,
ka ito, binoto ko ini si Chis. Saro ini sa binoto kong Senador Nald. Pero nga niya, nagluluyang pagtubod ko, Nald. Ha? Nagluyang pagtubod ko kay Tata Chis, kay Manoy Chis. Nga ta, nguyang baga sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte, pigiribo ng bola-bola, tabi, ang kaso, nakabot na naman sa, ay nangunyanyaw na sa, binalik na sa Congress. Garo na mga bula di, napig ko pasa-pasa. Ano sa Lindo? Ano mangyari ka ni kay Vice President Sara? Nahiling ko naldo sarong komentaryo kan sarong professor sa UP. Magayonon sa comment niya. Nakitang mga ordinaryong Pilipino, kita ang dapat may diretso na ipursigit ang ipadago saan kaso na yan, impeachment case. Nga ta, takon, dahil mangyari ka na, may masurunod pa kaan. May mga opisyal kita kan gobyerno na basta sana minapugawak. Basta sana minapugawak ang ngimot. Maski nasasakripisyo na o na titret na ang national security ta. Imagine mo na si Vice President tuminaram na patayin mo si BBM, patayin mo si First Lady. Unawaan mo yan, Nal. Kung sa pamilya mo, Nal, mangyari yan, may tawong nagtaram na patayin ang ama mo, patayin ang ina mo, anong reaction mo? Abnormal kang tao kung dahil ka madadagit. Abnormal kang tao kung dahil mo papasimbagon iyan, dahil mo kakasuhan. Death threat na bagay yan. Patayin mo si BBM, patayin mo si First Lady. Basta na mga pugawak si Sara di. Makatakot ini maging presidente, si Vice President Sara. Dahil makinali. Bagay, so ama nga ni, human baga. Basta man sa minapugawak. Kung dumunong ko na, nabanggit sa kuryente. Kan presidente ni si Digong, nagdigdibaga sa Albayan, nagbisita. Mayor ba siya katungan Davao? Pero kandidato nga ng presidente. Nailing ko na, gobernador pa ka to si Congressman Joey Salceda. Nailing ko, ining Oriental na yan dati o parang Mayon pa yata, Mayon Hotel pa yan. Basta yan, hotel na yan tabi. Diyan nag-uron, mga bandang, araw kaning oras, Nald. Ito si Duterte kan mayor pa siya, tapos si governor pa ka ito si Kong Joey. Nailing ko tayo, ano ko naman sa Oriental, Nald. Pero bawal sa interview. Mamaya daw interview, sabi kan mga alalay ni Duterte. Mapa-interview da sa airport. O di pagkalaon na, Nald, dumana kami sa airport. Pero nagkalima kaming media duman. Tuminaw siya naman sa, may smoking pa mga parte dyan sa old airport na yan. Tumukaw na si Duterte, mayor pa siya ito. Di harapot-apot, so ibang media. Ako nag-apot man ako, Nald. Anapot ko, Nald. Ako, Mayor Duterte, nakita ko kayo kaninang umaga ni yung governor namin, si Governor Salceda. Doon, nag-usap kayo sa may Oriental Hotel kaninang umaga. Ibig sabihin po ba ay yung governor namin ay sa'yo na susuporta? Kasi aram ko, Nald Cato, si Governor, dating Governor Joey, sa iba ang presidente, iba. Simbag ko na ko ka ni Mayor Digong na tiyangin ng minuda niya si Kuan, minuda niya si Gov Joey, tiyangin ng governor niya yan. Di marunong kausap. Araw ka simbang yan, Nald. Kaya ako, sinampilong ka simbang. Marikani, recorded sa Nald, bako live. Muda talaga. Muda, tapos minuda niya si Governor Salceda ka ito. Di, marikani, recorded, Nald, bako live.
O di, ibang question naman ako. Sabi ko, Mayor, ang isa sa mga problema namin dito sa Albay, ang kuryente. 2 ang geothermal namin dito. Mayroon kami sa Maanito, mayroon sa Tiwi. Pero ang taas-taas ng kuryente namin, baka kako may magawa kayo kung sakali ikaw ang maging Pangulo ng Pilipinas. Simbag ko naman ako, Kanal. Tiyangin ang geothermal nyo yan. Bombahin nyo na yan. Muda talaga na. Bombahin ta na daya na geothermal sa Maanito sa Kasitiwi. Tultul bagang simbag iyan. Gurulok pa sa mga alalay, sa mga DDS, mga Duterte group. Nagurulok pa kan simbag kan boss ninda. Kaya ang totoo na, dahil ako nagboto kay Duterte, nadisganaron ako itong simbag na ito. Teng katultuli talaga magsimbag. Ngunyan, naman si Sara. Kung ba kami nalos ang imot. Kaya sana, madiretso yan na impeachment. Kung guilty siya, di subiit. Kung bako siya guilty, not guilty siya, di subiit. Kasi importante na, maproseso, matawan ki justisya, masimbag niyang maray, kung nga arog ka ito ang pigtataram niya, napatayin mo si BBM, patayin mo si mga the best ng mga abogado. Adi, pigbasa baga ni News Director Marso mga abogado, matindi, mga abogado. Kaya tabi yan, arabangan ta sa mga masundal daw, digdi po sa programa, sana po, ini si Satuyang Senador, Chis Escudero, siya magpara anap ki diferensya. Ang pangon niyan dapat ang pangon tangani na masabutan ta anoan magiresulta ka yan base sa mga legal nindang argumento diyan sa national level na importante kita man ang mga Bicolano magkikinabang kita kan mga magayo na resulta ka yan lalong-lalo na tabi ang mga programa asin proyekto na pigigibuman ka na ko Bicol para sa tuya gabos, lalong na sa tuya na mga Bicolano. Ayan po. Salamat Sendo Gabos. Ako po ang Sendong amigo, Alan Mario. Thank you. Bye-bye. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol.